Pamiarsa, rauh mangkin makudang-kudang soroh pangan organik daat kadawetin krama, mangda sida ngajeng ajengan sane sehat bebas kimia, sakadi jangan miwah woh-wohan organik. Mretenin tetanduran antuk alami inucap ngesilang janganan miwah woh-wohan madue kualitas sane becik tur sehat. Janganan miwah woh-wohan sane katandur organik ngawit saking pembibitan miwah ritatkala mretenin ngangge bahan sane organik, sakadi pupuk kompos alam tur nenten ngangge kimia, ngasilang asil jangan miwah woh-wohan madue rasa sane alami. Pamargi inucap taler pinaka wenten utsaha antuk ngraksa kualitas janganan miwah woh-wohan, mangda krama sida ngajeng antuk aman tur madue kandungan sane becik. Nandur taneman organik sane kadulurin antuk nandur bibit kantos pemupukan, samian alami saha ngawigunayang pupuk sane malakar saking bacin buron sane kaolah dados pupuk. Konsep organik sederhana aja. Kita hanya mengembalikan sisa-sisa dari menanam itu kembali ke lahan. Jadi konsepnya adalah menyuburkan tanah, ya, kembali menyehatkan tanah. Kemudian memakai bahan-bahan organik itu maksudnya bahan-bahan yang ada di lingkungan kita, kita pakai kembali, termasuk untuk pengendalian hama. Nah, itu yang dimaksud dengan bertani secara organik. Jenis-jenis sayur yang digemari di sini, awalnya kita mainnya di pokcai, kemudian selada. Tapi perkembangan kemudian, sekarang permintaan terbanyak kita itu justru di kangkung akar, kangkung cabut. Yang keduanya baru di pokcai, yang ketiga di selada. Nah, terus permintaan untuk sambalnya itu kita pakai kecombrang. Akeh krama salami puniki mikayunin yening janganan miwah woh-wohan organik madue warna sane kuat, nanging kawentenan inucap nenten ja patut. Santukan ring kawentenan janganan miwah woh-wohan sane organik madue warni sane alami santukan nenten keni bahan kimia. Indike inucap sane ngawinang taneman organik madue kualitas sane ageng tur becik dados ajengan. Gung Istri, Bali TV.